Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ase okomanya buna abonchoreria abake abake ime ye chinsemo echio chia Nyamira nigo bare nomoichano omonene magega y'okobara asara enene kobwatekana amo nogotagorerwa ebibanda amo ne chinyomba ase bagokorera obonchoreria bore mbarabare amo nepaara. Koreng'ana barabwo nigo banyara koba bakomochia eserekari ase ogotanyara koba gekorigereria amasirai y'abonchoreria abake abake Ase gotebeka buna ekeombe kia ekeombe gi'okorosia chipaara nakio kianyarete koba gekwebwaterania amo nogotagorwa okwo gwe chinyomba echio buna gotumanya omoriki oito Fatigari Gesemba. Riroria obokoboke ime y'ekaunti ya Nyamira nigo ase ebirengo ebinene biarikire abange ase okwenyorera enengo eyio ekobakonya ase ogoikerania amagenderero ao ao buna ogosomia abana. Ase amarieta ngoroku Divina Monyangi, omonyabiasara korwa stage, twatagorigwe ebinto ebi batwete notice, chironi otobogoretie ng'a titogoakana ebiombe, abagocha batotagori bagenda, batotagori bagenda, bono ng'a titogoakana chironi. Korende rituko ria reero nigo abaonchoreria abwo bagokorera oboonchoreria bwabo ang'e nepaara enene ekorwa Konate gochia Miluka, batigwa epaara igoro, batamanyeti aase bagochakera naboigo aase bagokoorera. Magega y'ekiombe ekio getenenerete chipaara chia Kena kobatagorera ebibanda biabo. Bono iga Kena yatagoire abanto baito batamete bagorire ebiasara. Abanto babwate chironi, ne bonus moroche eyachete etonkorera tore, na moina mwatokunire. Eserikari more gotebia bottom up, eye nero bottom up? Naende onye omwamuire gotagora epaara, motare konyebeka rende once and for all, bwebe, mototagoria, tokoirana twabwatire twabogoria oboroni bwaito togocha kwerwanerera naende mwatotagoria. Mama mboga bono iga rero noo nyomba amo rebe tokaina. Erieta riane Josephine Orina, omokori ebiasara iga iga Nyamira, nkoonia ebinto mbali mbali. Bono twabokire bono mambia twanyorire ekero egento giachire goteba ng'a totagore, ntobwati ase ntobwati ase togochia, ntobwati nonya na ebesa yogochiera nyomba. Naro Shadrack, inche nomonyabiasara omoke iga korwa Nyamira, ebiasara nabio konyora nachakire kabisa, moyeti ebikoroto korwa aria omochie o Nairobi. Bono nabugete, inkoononi insa nabo nkonyora eria kabere. Ebinto ebi ebinini biasarekire insa, ingoto compensate more chiloni tosabete aria ase chibank. Inaki togokana chiloni echi ase eng'encho konyora titoranyora. Abaonchoreria abaiga nigo bono bairire chingaki echio na gosaba abarai b'eserekari y'ekaunti ya Nyamira, naboigo eserekari eria enene gwesoanani ime, erio ebakonye banyore obwororo bw'okwegendereria kebogima goetera obwoonchoreria. Tokonye chibesa tokorere tokorere ebiasara naende chironi tobwati kende bono naende intwe chichae twategemeete chiachire bosa Nare gosaba tobwati kende gaki nyomba tobwati. abarai baito baria more amo ase otownship omokungu oito obwete Mugiranga empowerment eria bono konya mokona koenana bono intwe onyetagete mokonye abang'ina baito at least batwere mataiso. Ng'ai bono ababunga abaito gavana ng'ai are Steve Mogaka Cherusa tokonye gaki tobwati kende tokoira nyomba bucha nachete ekerema bono nsinyire ng'ai ngochia. Ababunge batokonye ebiasara twenderere ekiagera ebinto biaito biasarekire ebire ebinge. Naki baka abana togosoma bare esukuru. Ginkoripotera getembe korwa iga ase omochie omonene o Nyamira, oyio ogotoka ime y'ewodi ya Township ebunge ya West Mugirango. Inche Fatigad Gisemba.